La kalida. De panek wa wiwa duduk skodi. Lampu. Lampu. Lagu. Oh berang-berang. Hah? Bujang lapuk. Oh bujang lapuk. Udah bujang kae dia, ada bujang lapuk dah. Hai, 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 hai ya, you lama lu yang ngopi wa dia. Dia tunjang bayi nak pokok makan. Ah. Bujang lapuk ala Allah di bari. Puak. Lidana jauh jodake. Dake. Iye di denaya baru suah kini. Apa tu dia? Awak jongke la sabana jongke. Piu dan naya piu lai dia kamana rimo. Hoi kok jadi inyak jo itu main lobo berdua. Goyang dah. Danga banalah de udah sawa. Apa tu dia? Ibaden lah ganti baganti. Lah merdeka lah tukang baru. Awak gae lah babini gadi. Oh merdeka tukang baru. Awak gae babini gadi. Labaran PL kami bagoyang. Iyo mana? Pakana antopi suaminya. Kapalo ketek sebo gadang. Joi duang di luluannya. Kapalo ketek ngenge topi gadang. Joi duang di luluannya. Candia goyang onde abang. Hai sabantu orang manete niro. Alasai yang dapat tunjukena. Sarwa udah tanda dia. Bujang lapuk lah hikola kenyo. Kali ada iso nana rambu ipira. Manyo. Hoi sabantu lah orang negro. Hoi sabantu orang negro. Iyo. Laga bikin abu dapen ko. Sampai sabat cik sabar itu. Aku elepiu kepadamu. Biarlah jadi anak lesui. De awak angin nan paralu. Loyong kayak dia. Woi baden danglah awak baden dang. Udah isun ladang amatanku. Kapalo kete la topi ko gadang. Nampak akan yang tabu dua. Dan tabu dua. Candokan yang. Iyo. Hai nanti bantu Mercedes lamu. Tung tung tung. Hai kakak. Api-api lah 1001. Iya satu. Nanaban merek namun ko balakang. Oh balakang. Pilih dek dason nana katuju. Denai mami liang goreng pisang. Kok kawerang. Berang lah. Kok kawangi. Abangi lah. Anggota ayu. Baik kaden bau. Ya ayu Anggota ayu. anggota ayu itu. Tempat kak dia. Ayu kalau berang kan dia enggak. Kakak ucian dia. Hah? Hoi bakan Allah di bari. Udah isun lah sabana
ojo. Indah adola urang mambali nang kijoknya la coy tuyuo. Indah ado urang mambali bantu baru anak tajua kanyo. Saja apa baru balik Jakarta Bima duduk alaman Cibiayuo. Rancak kawani dudua udah saban dua orang bermain cinta. Kok kamera kok kabangi aina muayang abalaki gae. Ado lampu ma ado piriang sapatu kawan ranca pulo. Indah denai ma paniang tinggal manamu ini ni mamanya. Kok kawerang kok kabangi ananiku dan bau juo. Udah ison ladang kakak kini. Iya dia Denai bakato sabanganyo. Oe di sekolah rusua hati. coba lai. Oe naninya laba ambo pulo. Kok kawerang Aberang la kok kabangi abangi la udah pilihan denai naniko. Mangko dan pilihan ang tete bahan bajunya ndak banyak awana. Dia badannya lusui ame kale yang bibi mandayo udah. Oi goyang lah ngono oi goyang lah lapin sande nai non talianyo. Oi goyang lah goyang lah iko sekadar gurawana sajo. Lain dah ado siaran langsung Abengko bini nyomara rabo. indah denaya kabinguang binguang Cara layang nangkai sapu beko. Kok kamerang oh berang lah kok kabangi. oh bangila Namun nino kadikadu aduh. kok kaberang Aberang la kok kabangi abangi la ampu kaki nyona nadayo. Usaha cilah di paragu. De urang banyak ladang malamku. Majaya elok tampang tabu raso tabayang tanggulinyo. Kok kaberang Aberang la kok kabangi abangi la tolong tagaan abang malamku. Paya bana kampe angke pai mambia mulai coba dah. Iyo paya labalaki gae paci andulu mangkota ga. Bapak cian tangan tuh agak itu offset belan sepi. Anak urang lah diangke angke. Hari siang lapai ke sawah. Dia kete lebini dan kete tapi bibinya nyoran cabana. Aberang lah Abangila kadiam. tahu ciela Namun itu kadikadu aduh. kok kaberang Aberang lah kok kabangi abangi la awak laya dia sama cinta. Oh jangan angui angui. Padam balo cilai bilang lagu. Kandakan lagu nantaso. Kalau membali manang mamakai awak kami ala tinggi si mampai. Rancak pulau la bambi apatai apuak sabantu aja bulu simpai.
Oh lagunya. Salero daison saban nagadang. Iyo kadang. Awak surang lapamindan maduo. Iyo bana. Banala. Iyo sayang. Sayanglah. Aku sangat mencintai dirimu. Dah. Oh ya. Aku cek dah sebentar kok. Aku sangat mencintai Ayu. Ada Ayu ni ya. Oh ini siapa ya? Apa bahasa Inggrisnya tuh? I love you, me, darling. Nanti saja. Apa bahasa Inggrisnya tadi? Bahasa baru bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa orang bisu. Bahasa Inggris aku cinta kamu tuh apa tadi? I love you, mudar jariang. Itu kan? Iya. Kalau bahasa barunya? Bahasa baru. Bahasa orang bisu lah. Apa bahasa orang bisu? Apa? Apa? Nah. Antah dia buat entah. Kalau mau umbiang ngecek bah? Mau umbiang? Mau umbiang? Itu orang-orang sumbiang dah pandai. Ndak umbiang sampai orang umbiang. Kalau ampun sampai orang tu sakit tiba dah. Iya. Mak sen tu jalan itu aja. Itu sakit tiba dah. Ini udah kemana lagu kemana alai? Lagu? Kemawat dia ulah madu. Ulah madu. Enggak nih you ada om. Ya lah tergilitik mati wak lah banyak dia nyawa om kau wak. Kamanakan kironya dia anak sinur. Masih hanya dah Pak Om. Wak om. Kemana sih om? Ini walau. Sama apa makan sama gajah bah.